häkker. Kui me vaatame selle sõna tähendust sõnastiku järgi, siis on tegelikult arvutiga tegelev isik. Eks siis tegelikult ta ei ole üldse sellise halva alatooniga, mis täna on häkkerile omastatud. Ja tegelikult me võime kõiki, kes arvutitega midagi teevad, nimetada häkkeriteks. Kui me aga nagu selle sõna sellist ühiskondliku tähendust lahkame, siis ta on pigem selline võib-olla natukene halvema tooniga keegi, kes üritab kuskil süsteemi murda. Ja tegelikult ega see ei ole kaugel tõest, lihtsalt, et täna me peame juba eristama seda, et kes on selline eetiline häkker, kelle eesmärgiks on murda süsteemi, et süsteemi omanikule näiteks anda teada, millised augud olid selles süsteemis, mille kaudu annaks nii-öelda paha häkker selle süsteemile kontrolli saada. Ja siis on need nii-öelda klassikalises mõistes häkkerid, kelle eesmärk on süsteemi murda, kas selleks, et mingit süsteemi ja tema tööd segada, sealt andmeid varastada või näiteks sinna lunavara paigaldada selleks, et kellegilt raha välja pessida. Tänasel võistlusel meil olevad häkkerid, ütleme, et täna nad on nii-öelda valge mütsiga, täna nad on kõik eetilised häkkerid ja nende eesmärk on mõõtu võtta ja näidata, kes on parim. Kui me nüüd küsime, et aga kas nende hulgas võib olla kedagi, kes õhtupoole peale tööaega näiteks või peale kooliaega hakkab nii-öelda kellegi süsteemi pahatahtlikult häkkima, siis ega me seda enne mööda ei saa, kui ta on vahele jäänud. Sest kui me vaatame häkkereid üldisemalt, siis ega need ei ole sellised nagu klassikalised 90. aastat häkkerifilmid, kus keldrites on kamp noori, kes sõivad pitsat, joovad Coca-Colat ja murravad telefonisüsteemides sisse. Ja on tegelikult meie kõrval olevad inimesed, kes on arduhuvilised. Mõni on neist eetiline häkker, mõni on neist pahatahtlik häkker, mõni teeb mõlemat. Tänasel võistlusel anti häkkerite ülesandeks murda sisse ühte serverisse. Ja see server oli küll nende jaoks ettevalmistatud, et see ülesanne oleks põnevam, aga tegelikult võime öelda, et see näeb välja täpselt selline nagu mõne ettevõtte server, kus ettevõtte hoiab oma klientide andmeid või oma finantsandmeid. Häkkerite päev on tegelikult osa meie küberturvalisuse päevast, kus meil on tegelikult nii seminarjuhtidele, töötuva IT-spetsialistidele, kui ka siis see häkkimise üritus. Ja eesmärk on tegelikult näidata, et see häkker ei ole mingisugune salajane kurjategija, keda keegi ei tea, vaid need on tegelikult inimesed meie seast, kes päeval võib-olla on IT-spetsialistid, õhtul tegelevad millegi muu tegevusega, mis alati ei pruugi olla isegi legaalne. Ehk eesmärk on see, et näidata, et küberturvalisus on oluline, teadustada inimestele, et küberturvalisus on teema, millega iga üks peab tegelema, sõltumata, kas sa oled ettevõtte või eraisik. Ja tegelikult näidata ka seda, et kui lihtne on tegelikult ühte ettevõtte süsteemi, mida ei ole võib-olla hooldatud kõige paremal viisil sisse murda. Kui me vaatame nüüd seda häkkerite ülesande raskust, siis meie esmane hinnang on, et see võiks kesta kuskil umbes 6 tundi. Aga tänasel võistlusel on meil ka üks meeskond, kes on väga edukalt esinenud ja tõenäoliselt murab selle serveri maha 3 tunni sees. Me oleme siis oma nagu pandega osa sellisest nagu Eesti noorte küberspetsialistide võistkonnast põhimõtteliselt. Ehk siis meil on TalTechis oma nagu esindaja, kes otsib meile siis võistlusi, kogu aeg saadab meile linke. Ja siis teiselt poolt jällegi meie siis otsustame ise ka, vaatame netist leiame mingi laheda võistluse, läheme selle kambaga jälle harjutama. Me oleme nüüd ka 2-3 aastat käinud koos Euroopa küberkaitsevõistlusel ja üllatavalt nagu okei tulemused on selle tiimi kannud. Et nagu me oleme ise rahule jäänud selle tiimi koosseisuga ja sellest tuligi see initsiatiiv, et lähme nüüd ka Telia võistlust proovima. Uus asi, lahe, vaatame kuidas meil läheb. Selles võistlus olid, me pigem arvasime, et see tuleb meile palju lihtsam, aga see tegelikult oli palju raskem, sellepärast, et siin oli palju harutamisülesandid, aga osade ülesannete lahendamiseks oli vaja palju toorest jõudu ning ei olnud sellised lahendused nagu oodata. Selles suhtes, et sellise keskmise kübervõistlusega jaotatakse võistlus ülesanneteks. Et meil on näiteks mingi ülesanne nõuab sellist spetsiaalset oskust ja selline nõuab teist. Ja me oleme oma tiimiga nii palju mänginud, et meil on välja kujunenud mingisugused kindlad rollid. Ütleme, et näiteks Rao on väga hea sellistes ülesannetes, mis nõuavad nutti ja numbritega liikmislahutamist ja sellist ülesannet. Ja selles suhtes
meil on ikkagi olemas mingisugune nagu nii-öelda standardjaotus, kuid vahepeal, kui nagu aju täiesti kinni jookseb, siis tuleb teha üks paus, tõmmata hinge ja vahetada ülesanded täiesti sassi, et äkki kellelgi on mingi uus idee. Me üldiselt sageli ülesannete puhul üsna palju ka arutame erinevaid ideid tiimis sisseselt. Siin selles osas oli natuke raske, et ruum oli hästi vaikne ja lauad oli tähestikku, nii et põhimõtteliselt meil kogu tiimisisene vestlus pidi olema teksti kaudu, et teised tiimid ei saaks seda pealt kuulata, aga tiimisisene kommunikatsioon on meie tiimi puhul vähemalt kindlasti hästi oluline roll.